Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo.
Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti daytoy na santon a misa, iraman tayo pay nga ikararagan, special intention ni Teresita Escobar Desierto, ti special intention ni Lian Carlo Lucendo, kastamet ti nadaras nga panaglaing, panagimbag ni Jesus Simo Valdez. Kakabsat ti Diyos, adda ti na isang sangayan apanggep, plano na kada tayo, ado dagiti tarigagay na apapanan tayo. Kadawyan na no dadduma, ado dagitay plano na ngam sabali di plano tayo. Palubusan tayo ti Diyos nga iso ti mangukit ti biyag tayo. Palubusan tayo nga iso ti mangiturong iti biyag tayo. Daytoy iti kungkuna tayo anapudno a panagtalek. Agdaydayaw tayo nga rod iti daytoy a Diyos tayo nga managayat unay. Katapno maikarita ang makiranod iti daytoy na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso ngagpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid ak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, pagkawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, etalawen nakamkati, nakalmesan na kempos puso mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pagkawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkati, nakalmesan na kempos puso mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pagkawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkati, nakalmesan na kempos puso mi, nakalmesan na kempos puso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa.
Panagnak-nakim ka, agiyaman kam ken ka. Kaputi na indaklan adayag mo, Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama man na kabalin namin, ket sika pumi Yesu Kristo, bugbog tong nga na, Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama, gloria iti Diyos iti kangatwa, gloria iti Diyos. Sika mangika kadagiti basbasul ti lobo, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Kada ito harararaw mi, ket sika sito tugaw iti makanawan ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami, gloria iti Diyos iti kangatwa, gloria iti Diyos iti Tangay siksiga, O Hesu Kristo ti nasantuan, siksika o Apo, siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Iti kangatwa, gloria iti Diyos iti kangatwa, gloria iti Diyos iti kangatwa, gloria iti Diyos iti kangatwa. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi tatong palen mi adi agresat ti pagayatam, ket agserbi kam ken ka iti amin a puso mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Di may basa
na daw ti libro ti Propeta Isayas. Nisiro ti ari at pinili ti Apo. Tinutukan ti Apo amang parmek kariti ti nasyon. Imbaon na amang parukma kariti bileg nga ari. Ilukat to ti Apo kenkuana, dagtiruwangan dagti syudad. Tutukan ka tumulong kariti Israelita nga dipen ko, dagiti tattao a pinili. Inikkan ka iti kastaunay adayaw, siyak ti Apo, awan ti sabali a Dios. Dagkunto ti pigsa a masapul mo, no padinak am mo. Aramidit detoy tapno maamuan ti amin a tao. Ti amin asuli ti lubong, asyak ti Apo, ken awan ti sabali a Dios. Ti sao ti Apo. Itanokyo ti dayag, ken panakabalin ti Apo. Kantanyo ti Apo ti baro a kanta, kantanyo ti Apo. Na kayo amin at atawi ti daga. Ipakaamuyo ti dayag na karigiti pagilian. Dagiti nakaskas daw nga ramid na karigiti amin a tao. Naindaklan ti Apo ket trumbeng unay a maidaydayaw. Ad-adda a pagputngan ngem dagiti amin a Diyosen. Tawan serserbi dagiti Diyosen dagiti pagilian. Ngem pinaraswa ti Apo dagiti langit. Idaydayaw yo ti Apo, da kayo amin atataw diti daga, itanok yo ti dayag, ken panakabalin na. Dayawan nyo ti dayag na, anagan ti Apo. Mangitugot kayo ti sagot, ket sumrek kayo iti templo na. Agkawes kayo iti nadalos, da kayo ngagrukbab iti Apo. Agpigerger kayo ti sangwanan na, da kayo amin atataw. Ibagayo karigiti nasyon, agarin ti Apo. Awanto ti dumduma na, inton ukumen na dagiti tattao. Ti maibasan na adaw ti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Da kami atallo, Pablo, Silas, ken Timoteo. Iturong mi deti asurat kadagiti kamkaming ti iglesia di Tesalonica. Isuda at tattao ti Diyos Ama, ken tattao met ni Apo Hesu Kristo. Sapay kumatadda kada kayo ti parabol ken talna. Kan kanayon nga agyaman kami ti Diyos, may puon kada kayo amin. Ket idawdawatan da kayo, tunggal agkararag kami. Ta iti imatang ti Diyos, ken Ama tayo, malagip mi ti panangipakita yo, iti pamati yo babaen, ti panagbiagyo, tigaget yung agtrabaho gapo iti ayat ken ti kinatibker tinamnamayo ken ni Apo tayo Hesu Kristo. Kakabsat, ayaten na kayo ti Dios. Ket ammo mi a pinili na kayo agserbikan kuana. Kanyag mi kada kayo tinembag adamag, sanlay nga babaen dagiti sao, ken nananay a panagtalek mi ti kinapudnuna. Udi pay ket ti panagbalin ti Espiritu Santo. Amuyo ti panagbiag mi, hindi makipagtaing kami kada kayo. Nagpaada ito'y, apagsayaatan nyo. Ti sao ti Apo. Apo at ako kada kayo.
Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Pimmanaw dagiti Pariseyo ket nagtutulag da no kasano ti panangtilew da ken Jesus kadagiti sa una. Imbaon da nga rod ken kuana dagiti pasurot da ken sumagmamano a Herodiano. Maestro kinuna dagiti naibaon. Ammumi asaan ka nga agululbod. Isursurom ti pudno maipapan ti pagayatan ti Dios. Di mo pakaringguran no anya ti kunati tao, agsipod taawan idumdumam. Ibagam man nga rod kada kami no anya ti kapanunutam. Maisalungasing kadi iti linteg, wenno saan ti panagbayad iti buis iti emperador. Nadlaw ni Jesus adakes ti panggepda, ket kinunana, da kayo nga agin sisingpet, apay asuuten dak. Ipakita yo man kanyak ti kwarta apagbuisyo. Intedda ken kuana ti kwarta. Si asino ti akin ladawan ken akin nagan iti daytoy sinaludsod da. Ti emperador insong batda. Iti kasta kinuna ni Jesus. Itedyo nga rod iti emperador ti kukwa ti emperador. Itedyo met iti Diyos ti kukwa ti Diyos. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Agigiddan tayo man nga aguyag. 1, 2, 3. Panaguuyag. Di nagmisaan mi dirabi ko mabain da pa nga umay makimisan ta. Panaguuyag nabudo dagita bilbilag tayo nga irik. Ngam malpas tumo laeng data. Barbari anohan nga forever data nga uyag. Asya ya da mangihirit nalpasen di panaguyag. Awanan was taon. Nagatal. Asyay. Idi kalman. Idi sakbay ti misa ti alas 6. Tapos agkurkursingan mutan. Lama kada kayo ti kabibilag ti Eric agkursingan, aglos-losyonak. Hindi ko nakitak da ito'y tammudo amuyo ti tammudo. Nya pangawag yun to'y temmudo ka no. Nakita da ti tammudok no ag fingerprint tak da ti kanawan adda nagsinan X nga piglat. Umayon to kita anta baka kunayo mga luklukwang kayo kalpasan nga umagap kay kini Apo Santa Maria umayon to bigbigan nga linyaan no. Adda X na tapaya di pakuros na nakumpay ni manang ko ngaming kakanigid alikutag. Nakasamakad kami ijay nuang bulbuludak di kumpay na biglang atimak da yun ang ginutad na kwa. Di mot pakas jay na di gamin amang ko jak amo no nya tinalis na di nga lakay nga nasiglat. Jak amo kagurak idi apaya agar aramid kami agar inyaramidan na ti sunay. You know sunay? Trampo. Iyaramidan na ti sunay daading ko. Siyak. Ayan na sunay ko inted na jibunang kinda di sa nga putid nga aludig. Siyak ti mga aramid kanya mo grade 3, grade 4 ak idi. Kasano aramid ka sunay nga grade 4? Aramidam ta kukwam. Ya mo no kay kagurguran nak dagdi amang una inaramid nak lang nga nasiglat. Kamu ti agaramid ti sunay, tubayom ko na tayo, tubay. Nya ti pangawag ti sa bali mo ti tagaam, tubayom, aramidam nga rod. Kagaputan dadagsan di bunang itagbat mo nga muna saka ilangdet nga italtag tapno na pinpintas di pan nakatubay na. Kanyo man mauawatan nun ata, redskins kay nga rod. Intaltag ko, nay, nagsalupaypay di nagsalupaypay di kudil na kastan nay. Tiungot mo day di inang, di na napamay lagamin, ay aramidan. Diya kamu mo day di amang kilan, alaing to datan, adayo pa di bahagis, kung kunanam, diya di lakay nga, adayo pa di bahagis day ta. So malagit ko nagsinan cross. Kung ngagpay so hindi pala ubing kami, ti umuna nga tubtubayan mi, sunay. Kanunot, amumot nagriga mo ti agtubay kat hambang nga basta-basta nang runa no bunang nga nagngol-ngol mo datoy usaram kakunakin day di amang. Simpaem man palinisem ta tikap-tikap amo yung sunay nga tikap-tikap.
may mayat no kasta ta na awaweng ko. Napigpig sa kanyo, wang, hanyo sa umaamu sunay ngamin. Kayak tiyag sunay, uray tata, ikandak ti sunay, kayak na magmag na ko kung kunak ti sunay ni. O kaya iyo ta ulo yo sunaya kung ta barbaring malukatan. Kaya di sunay, ati pampanunutak di ag tubay ko natayo. Agporma, adda ka eskwela ak idi college kami. Agdaldalos kami ti ijay ground. Adda kutsilyo na nga medyo atidog kas lakal kalaingan hambang adak kelam mga basit. Idi aglipalipas ti dalos nangalati sanga ti saleng pine tree. Kaslat ti kadakkel, lapong-mapungan, pinuted na. Idi kuan okitan na. Okitan na kas kasjay. Idi kutsilyo laeng ti usarin na. Idi na buy-buya, idi nalpasen, nagmayat di panangaramid na di ngay, rupa ni Apo Jesus. Di mo adadag tayo magagatang nga dadakkel ko, tatinanang na ay may saka dagiti naganak na taga-Ipugaw, taga-Bagyuda. Di kad iti Ipugaw, tinalaing dagiti agaramid, agukit niya, paglililok ko na yun sa di jay. Carving. Kaya idi, kita kunana ka, nalpas na, nagbiit pa na simpa na jirupa ni Apo Jesus. Tapi naglaing kan ko, natas akseptare ka anak nga nalaing nga anak nga artist, anak nga nalaing nga agtubay. Talaga nga anak nga artist kino i-drawing ko ta picture ko idi ka na nga ngato mo di may sa mataan na di jak pay mapagbatog ta matakmet. Kinaglaing, kasi kung kunak dinawat ko day jay aging gana nga naggraduate kam ti college indulduling ko day tinubay na imala ang ing ko na nalaang napagbalin na. Kaya iso ti kunak kanya mga talent dayta. Uno daduma kakabsat, ti kasla ko madijay panagtubay, panaglilok, panagukit. Tapno, imagine nga rin dijay, tapno agparang dijay rupa ni Apo Jesus, ijay ukitan na, masapol nga addaik katen na nga sangkap, yun o sangkap. Di tayo magkakaawatan. Hello, mangmangagdak. Sangkap masapol nga mangikat no kumano na ununag diyan ti mata masapol nga mangikat ti paset dayjay kayo tapno agparang jeropa ni Apo Jesus nya magetsyohan sisyak samula makaawat ti bagbagak Apo pakawanam dagiti dumdum kani jay masapol nga no agukit masapol nga adda ikaten na iji na ununag nga parte na tapno agminar jeropa ni Apo Jesus. Kinaglaing nagmaya laki din tano buong no hamo nga kayat nga maikat amin o kis ka dadagay parte na haan nga pulos nga agparang jerupa ni kakawatan tayon kasjay mo tibiyag tayo masapol nga agdaday tay paukit mo paikat mo kini Apo Jesus itibiyag mo tapno agminar no sinno ka nga tao nga agayat, sinno ka itiropa ni Apo Diyos. Tano adda dagiti banag nga hammo kayat nga ikaten, iti biyag tayo, hammo kayat nga ukitan ko natay malag, lapag sa sao tayo, ukit panagukit ko natay latan. No hammo nga palubusan ni Apo Diyos nga mangukit, iti biyag mo, haan nga agminar no sinno ka nga agay-ayat ken ni Apo Diyos iti biyag mo. Anya dagijay, nagado dagitay masapol nga tabtaban na ka, masapol nga kutkutan na ijibiyag mo, tapno agminar ni Apo Diyos. Anya dagitoy, nagado nga pakarikutan tayo itibiyag. Nagmayat pa dito ebanghelyo niya ti kunana, kunada dagiti baon dagiti pariseyo, dagiti pariseyo apanda imbaon nga mangtiliw kini Apo Jesus ti sauna no anya ti pay madi nga maibagana iso ti pangtiliwanda kakunana maestro kunada nya ammo mi nga saan ka nga gululbod isursurum ti pudno maipapanti pagayatan ti Dios di mo pakaringguran no anya ti kuna ti tattao agsipot taawan idumdumam kuno daduma ti rason nga haan tayo nga haan nga agminar ni Apo Dios kanya tayo apay nga haan nga agminar di jay pudpud no nga kinasaya at titonggal may sa kada tayo haan tay gamin nga kayat nga palubusan nga ukitan ni Apo Dios dagiti unnecessary things iti biyag tayo
No daduma ka bagbagkaten tayo, itaptapal tayo, ijibiyag tayo, dagitay haamo nga importante nga iso ti mang parparigat, iso ti mang agbalbalin nga blurred na lidem di biyag tayo, no daduma di tayo mapalubusan ni Apo Dios nga mangukit. Di tayo mapalubusan ni Apo Dios nga mangkirkir no anya dagitoy, nakaadua. Umuna, adu kada tayo ti agbibiyag nga 90% nga ta kanya tayo no mga 100 agbibiyag tayo according to the expectation of the world people. Agbibiyag tayo sigon di ibaga ti tattao. Kano daduma nakadado dagitay apo adagap apply ijay abroad. Mabain nga mangibaga. Taapaya kababain no madinay. Kababain. Nya bibiyang dadagita ka arubang nga chismusa. Kasi kati agap apply biyag mo dayta. Agik-exam jay anak mo. Kunak da may sa gagayom ko, pangaasim, ibagam ta ikararagan tayo, kababain apo na nga makarwa. Inya, bibiyang da, sino tinagpabasa si ka? Sino nagbasa ta anak mo? At na itulong da awan. Noang ka nakaruwar, at least inaramid mo jay kabailam. Kaanya ti, apay nga isudat ti bibya, apay nga isudat ti dengdenggam, biyag mo dayta. Nagsamit mo gaminti, agi padamag ti hangos ustuhan. No marites ka, nagganas ti dati mapangka kumaaro ba? Hangkapin mabanbanog. Agsarsarita. Kano daduma, may number 1 day ti bahayas tay kadagiti tattao. No daduma, awitan tayo dagitoy nga unnecessary, haan nga importante. Kabuteng mo nga tulungan, apaya, amukon data, bayas. Haan nga agminar ni Apo Diyos, kanyam, apaya, adda bayas mo adatin. Dagiti bayases tayo. Pautangam kani kakaasi mo, ala masapol na kanuunay. Ada utang na kanyak dayta idin. Bayas nga rod day jay, katla ko madaytay nagkabayas ka kanya, nagrigat day jay. Kano dengdenggan tayo ti kung na tilubong, no dengdeng no agbibiyag tayo, sigon ti na tilubong, ti sabali nga tao, ay haan nga agminar di katatao tayo. Kakayat mo akasaritahan nakakasasao. Kaya mo nga tulungan nga man nakakasasao anya aramidem nga ron. Kasaumlat taa. Kasano nga tulungan apo amok mga hanak nga ibotos ang gunggunam apay gabi nga kandidato ka. Anak mo ibotos data apo. Markado ti pamilyanan, bayas number 1. Dagiti anya pa dagitay masapol nga paukit tay kin Apo Jesus tapno agminar jero pa ni Apo Dios kanya tayo. Tapno agplastar jero pa ni Apo Dios kanya tayo haan lang nga bayas pag pangrugyan na gaminti bayas. Anya dagitoy, dayay. Unhealthy relationship. Nasaktan na ka. Na natokay na di ego mo no liniputan na ka. Kaya na mga baruanan. Jakto pulos mapakawan. Haan nga pulos nga agminar, di jerupa ni Apo Jesus. Kaya imaginam ko majesi kat agok ukit jerupa na. Amo nga kayat nga ikatenday ti ayan tinaununag nga parte ti matana. Kasano nga agmanar di na pintas nga agminar di na pintas nga matana no nakasulat di unhealthy relationship. No pakawanan, ikarigatan mga pakawanan, talaga nga challenging mo, ati mamakawan ng runan ulit-ulitin na, kanayon na kang luklukon kinlipliputan, talaga narigat ngam ti awis na kanya tayo ka, isugarod ti aramidam, ta kristyano ka. Kristyano ka. Dahil yan, healthy relationship, masapol nga, kliram, palubusan ni Apo Diyos nga, iso ti mangukit, isot mangsimpa. Kunak nga rod, kunak idirabi sakbay na ka nga tikapan, amoyo titikap, sakbay na nga idakdakkel di tikap na, no adala no basi-basit pay laeng ta mariper pay, simpa mo, patikapa, paukita mo.
Tano urayom nga tikapan nakadakkel nadagsenton. Amuyo ti kahit na nga sa una ya kala ko mamot O ti health tayo, la nagganas. Adalabasit isya tayo, nagmayat pulutan, Controller, narigat no kanayo, nainyaki din aya, inton no, inton dimmikar, ay apaw, di mo pa kayat ti angot sigarilyo, di mo pa kayat ti angot ti arak, apaya dandani ka nga rod pimusay. Tinikapan na ka ti uray langan at sulpeng kagarod. Ipapatim di agtrabaho, ala, nalipata mo, uray Domingo. Nalipata mo nga, respetaran ni Apo Diyos, nalipatan pa nga respetaran tabagi mo. Overwork ka, namo pa'y paginanaunan. Kapig sa gamin ti gapas, Apo, masapol nga mapang kami. Uwan, alwadam tano, tikapan na ka. Baka no tagbatan na katidakdakkel, Amin ta sinapulam, baka napukaw. Napankin doktor, napan di agas. Anda gid no daddo makakabsat, adu dagiti masapol nga ibatan tayo, palubusan tayo, tapno agminar, dito ibanghelyo tayo nagpintas, kunana, umuna nga rin kuna tayo biases tayo, agbibiyag tayo according to expectation, the world's expectation, haan, adabukod mo, adabukod mo. Adabukod mo a pamilya, kunak nga rod ka, sakbay ka nga makibiyang, apay nga makibiyang ka iti pamilya, ti sabali, wenno biyag ti sabali nga tao. No talaga nga pudpudno ka nga tao, simpaem di pamilyam, saya atem nga patanuren, dagiti tattao mamati dantuking ka, nga anya nagandan, uray no, hamo daw dawaten ti respeto da, umayking katanasaya at panang patanor mo. Ngam no dimpay napatpatanor di pamilyam, apang kabumibibiyang ti pamilya, ti akin pampamilya, si kangay, adda mamatpatiking ka, no awan simpaeng mo muna. No awan simpaeng mo muna. Kasama dagiti agkum-comment ita Facebook tayo mo, ita YouTube tayo mo, apayada kayaw nga, katolikaw. Kung na, simpaeng nyo muna pamatim, tabiyag mo, baka umalis kam to nga sumurot king kano, nasaya at ipanangiturong mo. Apay nga umay na kang bibibiyangan, adda mo dagiti mangisakit kanya tayo, pandan pinagsasawan, hanya kasta. Kasi mo laang tibiyag tayo. Apay nga pamilya to pamilya, sika nga umuna. So kunana ni Apo Jesus dito nini, anya ti kunana, awan ti dengdenggem nga kunati sa bali, ngamin awan ti idumdumam, awan ti bayas, di panunot ni Apo Jesus nga nagserbi. Karit kanya ti dijay, ti pa nagserbi, awan ti bayas na, iso ti kunana daytoy. Maikadwa, testingan da, apay ti agbayad ti buis, madi kunana. Kitaak man ta pagbayad yok, impakita damat. Ay sino akin rupa datoy emperador. Imbaga ni Apo Jesus, itedyo ti para ti emperador, ti kukat emperador, itedyo ti Dios ti para ti kukat ti Dios. Kasla ti kungkuna na, separation of the church and state. Kasdi ko mati pinangbansag ni Apo Jesus kadakwada, ngam no alaem di ka ipapanan na dayjay, inya tihan nga kukat ti Dios. No kita ti ibagbaga na di jay, inya nga rod adda ti lubong nga han nga kuko ti Dios. Even the power of the emperador. Kaya na nga sawan, at the power ni emperador nga haan nga naggapo iti Dios. Awan. Iti Diyo ti para ti kuko ti Dios kasi mo lakan niya tayo. Amin nga adda kanya tayo, the gift of education, the gift of power, no nagtugaw ka, no naikang ka nga, pinilpilit mo nangabak, pinilpilit mo nga nangabak nga, kagawad number 7 ka, at least nakakalawit ka. Uray di jay, naggapukin ni Apo Diyos. Uray da kita kukwam, bigbigam nga, kukwam ni Apo Diyos. Sino nga ron tinangatong ni Apo Diyos? Anya nga ron tibanag nga naggapukin ni Apo Diyos. Even the power of the emperador. Nagbigbigam ang naggapukin ni Apo Diyos. Di talent mo, di laing mo. Ay Apo, inya nga ron ti ko na tayo. Kasla ko madi di ka eskwela nga nangukit ti rupa ni Apo Diyos. Nagpintas di pa nga ramid na apaya, ti mensahe na kanyak day jay. At he has the talent.
nga agukit, maikadwa, di ukit na, inted na paikin ni Apo Diyos ta, di naramid na katurupan ni Apo Diyos. Kakas di magkanya tayo, yes, you have the talent, you have the skills, at the skills mo, at the laingam, ado di diskartem, at the position mo, gift day ta kini Apo Dios masapul met nga ijay laeng no nasaya at takatataom no nadalos ta pusom uray ijay talent mo uray ijay pagka-emperador ko man ni emperador masapul nga agarana arlat ta ni Apo Dios tabigbigan tay nga rod ako kuana no nadalos ko mati panangituray ni emperador bigbigan na nga naggapukin ni Apo Dios agarana arti panangidaulo na iti hirupa ti Dios. No nadalos ti pusom, agarana arti anya naganan, agarana ar ni Apo Dios king ka, kinagsaya at ang ure ijay trabahom, nakapokus, haan nga madisdistract, haan nga maririribok, ngam agarana arti ayat ni Apo Dios. At anjak amono, anjak maberukan ti logic na. Logic na no daytay no nakapokus sa pampanunutag di focus iti trabaho. Focus ti tao nga agtrabaho. Ka nya mo grade 4 kamin sa idi. Agpaitugot di mestrami ti amoyo iji ayan medyo say nagbasaan medyo San Jose. Awan danom daytay binumba nga nakabaybayag. Agpaitugot ti galon nga pagsado. Kinapangkam na nagbasa, upat kami nga nakalipat, nagaddayo pa yung mga barangay may. Agawid kayo, kay mangala. Ay kasumangpat kami ka after luncheon, Anya ti kung kunak pampanunutag tata, anya na importante. Di pa nangisuro na kanya may, wano di galon nga nalipatan may. Sumangpot kami after lunch, nagbayag, nabaot kam lata. Anya kam, nakapokus nga ta iso na nga gisuro, wano nakapokus ije galon. Di say oray ti biyag tayo. Nagtrabaho ka, no sa din naman, o ba, munisipyo man, kumpanya man, nakapokus ka dijay, uno nakapokus ka ijay sa bali. Or si kati boss, naladaw ti 15 minutes, inikat mo, nakapokus ka di trabaho, na nakapokus ka ijay technicalities. Kani Apo Isus ka nakapokus, kadi uray ko mano ijay, no daday tayo kasjay nga pagkurangan, masapol nga agminar, no nasaya at di katataom, agminar, di ayat ni Apo Diyos. No nadalos na o naukitan tabiyag mo, awan dagitay unnecessary baggages nga awitem, agarana arlatta, ti ayat ni Apo Diyos, even in your power. Uray iji position mo, uray si kati boss, uray si kati principal, uray si kati mayor, wano kapitan, DJ power nga naititking ka, no nadalos DJ pusom nga awan ti adu nga abubot na agarana arlata ni Apo Dios. Uray sa din napapanan tayo, haan tayo mapagsina ti panagserbi iti tao, ken panagserbi ken ni Apo Dios. Ti sekreto na umuna paukitam, ikatem dagitay sangkap nga makasulat iti biyag mo. Palubusam ni Apo Dios nga mangikat. Dabayas mo, uri kata pamilya, dagiti agasawa, dakay nga agasawa, no adabasit bayas na, adabasit sakit tinakam na, tapno agaranaar ni Apo Dios ita nga pamilya, palubusam ni Apo Dios nga mangkirkir, mangtikap, no anya dayta nagkamalyan, nagsobraan, pagkurkurangan. Kanuhan mo palubusan nga matikapan, antulat ta mga narigat tulat ta, ura ikarkarigatam, narigat tulat ta nga agminarte, rupa ni Apo Diyos ita pamilya. Gitrabaho tayo. Biases, relationship, nakadano na kita agkakatrabahuan, handag sasao, agka-opisinaan, agka-mestrohan, ura inya nga ang gulo, adulat ta. No pagariyom de jeta mo nga patikapanan, mo nga paukitan, agahan tulat ta nga agaranaar ti rupa ni Apo Dios ita nga pagtrabahuan. Kakabsat dayto ti iyar aro nga eng ti ni Apo Dios dayto ebanghelyo tayo dayto may mabalin nga mensahe na kada tayo no adda pay na ununag nga mapanunot nyo nga mensahe, well and good.
No, dapay na ununag nga mapanunot yung nga kaipapanan na, nasaya at launay. Ti karit na, kas ano nga i-apply, kas ano nga ibiyag, kas ano nga iburay. Daya ti karit na kada tayo. Ala, umuna review tayo, paukitam, ikatem, dagiti unnecessary. Ag-focus, kas laki ni Apo Isos, nakapokus isuna, uray no niya ti kungkunada, nagbibiyag, apaya, agan anaraar, clear DJ target na, clear di mission na, agar aranaar kay Diyos kanya na. Kas di magkanya tayo. Narigat da tayo nga matibag, narigat da ka nga madadael, narigat da ka nga maperde no nakapokus ka, taagan anaraar ni Apo King ka. Uray ta pamilyayo. Pagsayaatan na, adu dagiti pampamilya kada tayo. Adu dagiti nakapokus, adda pagkapsutan na, nasaya at titurong na. Kaduan na kada kayo, nagbalaygi. Taapaya, adda focus na. Irwaryo laeng dahit akin nasayaat. Adu kada tayo dagiti pampamilya nga tartari gagayan na latauri adda pagkapsutan na titarigagay na agurnos, agsimpa, sumayaat. Manmano ti may mangibagakan niya tayo nga no nagkamalin ka awanen, pukawen haan. At dalam basit a porsyento day jay. Kano adda pala tarigagay tayo, so tayo kunak palubusan tayo ni Apo Jesus. Nga iso tinay the best artist tayo nga mangukit tapno agarana arlat ta ti rupa ni Apo Dios. Imaginan tayo jibyak tayo, di pamilya tayo, jigimong tayo. Agminminar ka di ti rupa ni Apo Dios. Maririnam ka di ti rupa ni Apo Dios. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo. Bugbugtong nga anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay iti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Dios sa nagtao ti napaypay so a Dios. Naiyanak san anaparswa. Diyos akas metlaeng iti Ama, ket kuken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met anailansay iti krus gapo kada tayo. Panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanen. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasanto na surat, imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipadoyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbaso, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbay. Kakabsat kumararag tayo iti nailangitan nga ama tayo, akanayon amang banbantay kada tayo, iti salinong dagiti payak na. Kas gimong dagiti nabunyagan ken Kristo idatagtay ken kuana dagiti panggep tayo. Tapno ipaay na kuma dagiti tartari gagayan tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo. Apo pakiranoden na kam iti gloriam. Kararagan tayo iti simbaan, ana isakdap iti sangalubungan. Iti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kuma ti inspirasyon ti Espiritu Santo kadakwada, amang iwaragawat iti Ebanghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo ti panagkaykaysa dagiti amin a pagilian. Ipamatmat kuma ti Apo iti dayag na, ket maidaydayaw itinagan na, tapno agari iti kapya iti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti saan a makaammo iti Dios. Maluktan kuma dagiti panunot da, amang ammo ken kuana,
Tapno masursuro dati agserbi iti Apo, ken iti padada at ako. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti naayat nga agboluntaryo at tumulong iti simbaan. Ikaysada kuma dagiti ganwat da, tapno makipagserbida, asireregta, ken napnoan namnama, gunguna nga ited ti Apo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo met dagiti napanen iti sabali a biag, anapatek kada tayo, taaddada kuman, amang ikanta kadagiti pagdaydayaw iti agnanayon a pagarian. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Tayo mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat itulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pakiranuden na kam iti gloriam. O Diyos, kitain na kamatattao nga agbiag iti buteng, nga agbibiyag iti buteng ken panagduadua. Masursuro mi kuma akanayon ti mangkita kin mangbigbig ken ka kadagiti kakabsat mi iti inaldaw. Ket kanayon met ama idaydayaw tinagan mo. Dawaten mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, nga insagot mo, nang may genrigat, when amin ko, umay idahon, ken ka Diyos ko. Inaimbag mo, idinaynoy ami sa pagyaman. Sabay ibaging daram kung atibandog keling idaton mit altar adakwan suri amin aragsak ladingin mi ingay sa bigin ka o Diyos na amin. Idinaynoy ami sa pagyaman, awiyan inagpagaron, sa may kumanan kakaiban yan, kapawat ibagin Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti adatong daragiti imag. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itinaragsak anakem idaton memetlaeng ken kadagiti imparabor mo dalusan na kam kadtagrasyam babaen daytoy sakripisyo arambakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamin. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas sa tatay. Iya. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo.
May karigat rumbeng. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios takas ta unay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panagayat mo kadagiti saguday nga addakin Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, ka Diyos dagiti amin na parswa, milagit ken dagan apnuna, iti pakaidaydayawang iti kangatwa madaydayaw ti umay iti naganti ako hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar inakam insalakan sikanan ubot ti sangalubungan. Ngiti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat para irayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios
Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin. Nadat sa dilangin, madaydayaw kumang, hinagan mo, tumteng kumang, di pagaryam matungpal kumang, tinakem mo, dito'y daga, hakas sa dilangin. Item kadaka, ti aldaw ito, ikanen mi, iti patinayon nga aldaw, bakawanem men, ti basul miyakas men, pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami. Baybayan ngaw manugoti, sulisok ket salakan nakam ket iti. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasat anamnamaen mi, kan iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na din to agsarda. O Apo mi a Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kapya. Cordero di Dios, ang punas basbasul nilumo, ako mga sikat. Cordero di Dios, ang punas basbasul nilumo,
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, iti may salae nga sa mapaimbagton ti kararo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat isilaw mi, di ka may karingat serbi. Apo sikat di amami. Kas may sabangan, dinamili namin dinagan. Basta tayo nagserbi ni Amo, narupong narasinan ko. Apo sinabi, Tuhan pa'y narahinilaga, lupalubusan ni Diyos, grasya na rin maibos, ibaga Apo sikat ibilig mi, Apo sikat isilaw mi, di ka may karingat serbi. Apo sikat di amami. Kas may sabangan, dinamili namin dinagan. Basta tayo nagserbi niya, naroon Apo sikat Apo sikat isilaw mi, di ka may karingat serbi. Apo sikat di amami. Dumangadak ken gapo, kediep kasku tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakinalit tuyas ko. Dumangadak ken gapo,
Kumararag tayo. Aramidam kad Apo tatimasan sa napan nakiranod mi ti Sagrada Eucharistia agbanag apagimbagan mi ket isuro na ti umiso a panangaramat mi kadagiti banbanag anang indagaan ket ipaypayso mi nga ipateg dagiti na ilangitan gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kamagan. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat. Adungan daw di naglapas kanya, ngem tayo tuyen di mangte